Pining mate pining lo, ningkan kimi 2026 aningkan lo, kadokave Karbi Anglong arat do-an aphan setame kardom pajirlo lapen pini ladak methang asai hem pulo. Labangso nanglitum pherangke atum pen labangso isi rat aphan lamthe isi pachiniji aphan kehang pen nanglitum kevang apotsi nangtum aphan ta kero pilo. Lapen anparta me niphai pho Karbi Rongker lapen hala aron kimi atum lo, labangso alanglitum kevangji kardom kardi amei aphan setame alanglitum kadokave Lokhimon kekroi akorte ingjir atum aphan an setame alanglitum aphan akardom pilo, kevangji lang kadokave mephun me-et pen kedo thekji aphan, lasi Karbi Anglong solangdo arat aphan setame nelitum ahin pen mesen, mephun me, mesen akardom pajirlo. Lasi pini labangso Karbi Anglong arat aphan ethe thini alamthe kachethandun kangtung mate kapachinidun kangtung alamthe lapu helo nanglitum pherangke athengno pen. Lasi isi, number isi abangke kedamtang Volongkom Aji along aron re pen hala irrigation alongle arlo, department alongle arlo ongdung akaprek akhei Bihari, Bengali, Muslim atum kedothip pen ajok tharli nangji pu ajoding klui pen Karbi atum thurpak si chesonglo, dak ke khei, methang akhei aphan kachepathe pensi kachesonglo, dak ke dhorom ta, dhorom pu ta pupedetlo, lapen organization pu amen ta en-edetlo, lapen political asong pu ta jongjedet pensi Karbi atum ning isi thurpet nang, chingri nang pu amen pensi haladak ajoding klui pen tharli nangji pu akachesong pedolo. Laso pen ajok dak Volongkom Aji along ketharli asai denglo. Setame haladak isi abangke klem ta jokje, tam ta jokje pu ajat rat atum ning klarsap kalidet, labangso aputhak abangsi pini neli ahin pen setame rat aphan peklar ingtung. Athe Volongkom Aji along katharli asai kedeng abangke, mane hala ilitum Karbi atum le kheti kachoklem, inglong arit panpo, inglong arit me kekai le ke, me kechoche, inglong arit me kekai le, inglong arit me kechoche palom sukrei sonda kaksi Volongkom Aji along irrigation department alongle along eviction mate katharli asai keklem abangke hadak ke ingtheidang kali. Angton pen ketharli asai kedeng lake aron kechoklim kali pu abangsi kadokave a Karbi Anglong arat lapen hadak methang Langpher along, Volongkom Aji along arat atum ma setame aning ingsamsedet. Athe haladak me kechoche atalom do-ola. Inglong arit chotukiji pulote me kaitot pen me seklun nangji, me cho-et nangji, lalote kheti klem mepo, sok chonong mepo, nempo chonong mepo. Non abangke haladak abangke klemlo, klem ke klemlo. Setame kepalom dokok. Kepalom dokok pi apot ma rat atum neli la inglong arit me kekai pen inglong arit me kechoche palom sukrei pu kejong idam abangke. Haladak eviction kurilo, eviction asai denglo, ba katharli asai denglo. Jitu department alongle, ko-an ma ladak kedo adon aphai kedo-an ke tharli-et nangji abang tharliledet, tharlilelang. Lapen anparta kemang humeme abangke hala dak khei dhorom pangbar nangne, pangjok nangne pu adim along abang Langpher local a-EM lo. Akehai amen sung-ikdet nangkokpo Madhuram Lekthe. Asangho abang haladak keplak keplek asonsi dak abangke thekdak, theklonglonglo. Setame alangli abangke pulo rat athengno vanglo, nithom an apor nangpitha. Latum kardom kardi nangji murti murjong aron pen arkli phejosi terek lang pu apor kehang alangli masi rat along suntuk rat athengno alangli arjapdunsi kaningje. Rat aphan alangli lamchak ke-en lapen alangli si adai ke che-en. Hala non abangke dhorom alam vangjuilo, khei alam vangjui meme. Alangli abangke labangso a-risk abang adai abang che-en peme nai. Athe haladak akaprek kaprek kardom kardi adhoromo ahem do. Assamese atum kardom kardi anim kirton ahem do. Lapen haladak Muslim atum kachardom adim mosjid do. Lapen Christian atum kachardom adim church ahem do. Lapen haladak Karbi, methang sojong Karbi, Karbi atum karkli kaphejo nangji adim Rongker karkli adim ahem do. Seta Madhuram Lekthe alangli abang hala mathadamdedet. Halahai ke dhorom kali, halahai karkli kaphejo adim kali asonsi mathai ko. Halahai kepatong an abangke thang alam ave. Seta la mondir humni kipriji ahut abang alangli methang kengkam nangchijor pluk. Rat along alangli kengpak nangchibisi thanang ko alangli arjap thip. Athe ihum abangke Bihari atum kardom adim, ihum abangke Bengali atum kardom adim. Lasi Madhuram EM asangho aphan karju nangji, rat aphan keperi nangji abangke nangli lapuson abang klemri, je khei charbo dut meme, dhorom aphan kangvai pen nangli arjapri. Nangli inut songjapo pute nangli haladak nangli EM vek le putangte, methang a-Karbi jitu kardom kardi adim Rongker ta petongri tha, church ahem ta petongri tha, ba mosjid ahem ta petongri tha. Kirton Assamese atum kachardom, Assamese atum kachardom vek akirton ahem sitame petongri tha. La kardom kardi ahem an abangke nithom abangke apor pitha, latum arong ateng pen pachardom pachardi ra, latum aphan apor pisi nangpo abang chiningje rap pen nai. Bonta hala mosjid, church, Rongker ahem, kirton ahem ketong abangke alangli achehra ave. Seta la Bihari atum kardom adim lapen Bengali atum kardom adim abangke alangli methang abangsi arjap thip thanang. Seta hala amethang hadak kardom vek apujari atum abangke arni tam kepetong on pu abang ta alangtum klardak alam pilo. Setame nelitum anta hadak dunlo, neli methang methang chingkidunlo, labangso je EM aphan.